Teşekkür ederim Poyraz abi. Bana değil İdil'e teşekkür etmen lazım. Ya sen rica etmesen İdil şikayetini asla geri almaz. Çok sağ ol. Bak bir daha ehliyetini almadan araç kullanma, tamam mı? Tabii bir de izinsiz kimsenin aracını alma. Ateş, sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Esti işte. Yine gel, tamam mı? Hadi yat gelmiştir, biz gidelim artık. Hoşça kal Mecnun. Mesajlaşalım, tamam mı? İdil'le konuştuğun için teşekkür ederim. Senin için yaptığımı mı sanıyorsun? Yanılıyorsun. Git hadi, ben buradayım. Bak, Ateş'in aklının ucundan öyle araba çalmak falan geçmez. Muhtemelen sen girmişsindir aklına. Yanılıyor muyum? Anneme söylemeyeceksin değil mi? Ben ispiyoncu kuzen değilim. Hadi geç kalmadan koş çabuk. Ateş! Haziran. Haziran. Ama aşk olsun, ben zaten bu oteli yönetiyorsun diye sinir oluyorum. Sen bir de servise geçmiş. Anne, ne var servisi yapmakta, kötü bir şey mi? Tamam, kötü bir şey değil de yani o kadar eğitim, kariyer, yazık ya. Bundan sonra da bahçedeki otları temizleyeceğim anneciğim. Bir fasılda orada yazıklanmak ister misin? Dur. Sana bir sürprizim var. Senin gururunu kurtarmak için çok uğraştım ama sonunda başardım. Şimdi otelin 3. ortağı var ya, onun mirasçısını buldum. Kendisiyle biraz konuştuk. Hisselerin idaresini sana verdi. Bana mı? Evet. Böylece Poyraz'dan daha çok hissen olacak. Daha çok söz hakkın olacak. İşte o zaman kim kimi adadan gönderiyormuş görürüz. Anne, sen benim böyle bir şey kabul edeceğimi nasıl düşünürsün? Ben zaten Poyraz'a karşı hatalıyım. Beni affetmesi için etrafında dört dönüyorum. Bir de arkasından yine iş mi çevireceğim? Yok kızım, yani Poyraz'dan daha güçlü olacaksın. Anne, ben zaten güçlüyüm. Ama hatalıyım, tamam mı? Ve bir daha da hata yapmayacağım. Sen şimdi ortakla yaptığın görüşmeyi unut. Bir daha da sakın bahsetme. Peki kızım. Peki sen böyle devam et. Ezdir kendini, ezdir. İnanamıyorum sana ya, inanamıyorum. Ezdir sen böyle. Buyurun, afiyet olsun. Temizlik malzemeleri bitmiş. İyi git al o zaman. Ben nasıl gidip alayım? Adada bana bir tane sakız bile satmıyorlar. O zaman adadan git. Gitmiyorum, tamam mı? Gitmiyorum. Ha bir de şımarık çocuk gibi tepin istersen burada. Bak, sen isteklerini böyle çocuk gibi yaptırmaya alışmışsın ama bana sökmez bu. Seni seven insanlar yapar onu. Ben 15 yaşımdan beri kimseye şımaramadım. İyi tamam, ben alırım malzemeleri. Babaanne ne yapıyorsun burada? İdil evi terk etmiş. Birkaç gün burada kalacak. Ne olmuş ki? Kaç gün kalacak mıymış? Değil mi? Hastanede misin? Ha? İyi, tamam, benimle konuştuğunu çaktırma istersen. Ya bu İdil evi terk etmiş. Poyraz'da kalacakmış. Ya günlerce, gecelerce dip dibe ya, düşünsene. Ya benim şu an evi yıkasım var. Yok öyle bir şey yapmam tabii ama... Müşteri mi geldi? İyi sen müşteriyle ilgilen, tamam, işine bak hadi. Ne kalacak ya, ne kalacak?
seni çok seviyorum ama şimdi olmaz. Bak yakalanacağım Zorba git. Ne yapıyorum ben ya? Geç. Hemen kapat kapıyı. Gizli kimliğim ortaya çıkmasın. Hadi geç. Dur. Ay. İdil hala orada mı? Birkaç gün kalacakmış. Hazır Poyraz'ın da kalbi boşken içeri sızı vermesin. Poyraz'ın kalbi buna müsait mi ki? Ne bileyim ya. Müsait herhalde. Benimle böyle sürekli öfkeli ve alaycı konuşuyor. De en basit şeyleri bile öyle söylüyor ki böyle minik minik oklarını kalbime saplıyor resmen. Babaannesi de İdil'in tarafını tutuyor tabii. Şimdi bir de onları özellikle yalnız bırakır o kadın. Hatta aralarına elektrik teli çeker böyle elektriklenme olsun diye. Yapar mı ya? Yani bilmiyorum da en kötüsünü düşünmemiz lazım. Peki ben ne yapacağım şimdi? Yangın alarmını çalıştır. Böyle evden kaçmak zorunda kalsınlar. Yok artık. Yok. Yok ben kendime yakışanı yapacağım. Yani hiçbir şey yapmayacağım. Benim en sevmediğim şey kıskançlık. Ben çöpe atmak için çıkmıştım da. Siz ne yapıyorsunuz bu saatte? Zorba huysuzlandı ya. Hiç böyle de yapmıyordu. Gezmek istedi herhalde. Akıllı zorban benim. Aferin sana, tamam mı? Aferin sana. Sen hep böyle sahibini gezdirmeye çık. Sen niye bu kadar sevindin? Zorba için. Yani siz böyle gezin. Hatta böyle sabaha kadar gezin. Hiç gelmeyin. Biraz tadını çıkarsın. Bütün gün burada sıkılıyor yalnız başına, tek başına. Olmaz böyle. Siz gezin hadi. Gezin hadi gitsenize. Gel oğlum. Hadi Zorba. Hadi bakalım. Sabaha kadar da gelmeyin. İyi eğlenceler, iyi gezmeler. Hadi bakalım Zorba, aferin. Aferin. Ne var, sen beni niye arıyorsun ha? Çünkü başıma gelen her şeyin sorumlusu sensin. Senin yüzünden bütün arkadaşlarım bana sırt çevirdi. Annem bile ya. Annem bile tavır aldı bana karşı. Sen bir suçlu aramak istiyorsan eğer aynaya bak, tamam mı? Poyraz'ın arazisinde uygun bir sen gösterdin. Poyraz'ın batmasının planını sen yaptın. Bana bak, eğer sen İyilik meleği kesilip de adaya dönmeseydim bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti. Anlıyor musun? Ha ne güzel. Senin gerçek yüzünü ortaya çıkarabildiysem ne mutlu bana. Haziran! Haziran! Toprakla uğraşması çok zevkliymiş. Şimdi bunları buraya dikeceğim. Sonra kök salmalarını izleyeceğim. Bir gün burası onların da evi olacak. Sonra da çiçek açacaklar. Haziran. Sen şimdi nasıl olsa buradan gideceksin, bunları düşünme falan diyeceksin. Beni gıcık edeceksin. Ama öyle değil. Baksana şuna. Kökleri ne kadar zayıf duruyor. Ama buraya tutunacak. Tıpkı benim gibi. Senin bunlar. Bana ciddi olmayalım dediğin gün kabinde çekilmiş.
Ben fotoğraflarımın çekildiğini bilmiyordum. Bana ciddi olmayalım, profesyonel davranalım dedin ya. Madem bu kadar üzülüyordun, niye öyle söyledin? Sana söylediğim sırların ağırlığının altında eziliyordum. Yani sırların olmasa başka bir cevap verecektin. Evet. Ben buraya geldiğimden beri sadece tek bir yalanımı temize çekebildim. Yalan ağacının üstünde güzel çizilmiş bir cümle vardı. Ne yazıyordu orada? Oo, Haziran, yeni hamleni mi anlatıyordun Poyraz'a? Ne hamlesi? Otelin 3. ortağını bulmuşsun, gözün aydın. Sen niye böyle bir şey yaptın? Ben Haziran yalan söylemeye başlamadan hemen anlatayım. Otelin 3. ortağını buldu çünkü hisselerini satın alacak. 3'te 2 otelin sahibi olunca da seni attıracak herhalde otelden, bilemiyorum. Hayır, ben asla öyle bir şey yapmadım. Niye görüştün o zaman? Ben görüşmedim, tamam mı? Annem görüşmüş. Zaten duyunca ben sinirlerim tepeme çıktı. Poyraz. Benim niye bundan haberim yok peki? Ya çünkü duyunca sinirlenmenden, kızmandan korktum ama izin ver şimdi açık. Şimdi kızmayacağım mı sanıyorsun sen? Ya tam sana güveneyim diyorum, tam inanayım diyorum. Yine sakladığım bir şey ortaya çıkıyor. Sen söylesene bana. Ben artık sana nasıl güveneyim Haziran? Poyraz. Abi çiftliğe uğrayacağım demiştin, eğer gidemeyeceksen. Yok, gidiyorum şimdi. Poyraz lütfen. Poyraz seninle konuşmak istemiyor, rahat bırak artık onu. Asıl sen bizi rahat bırak. Başaramayacaksın. Neyi? Sen gayet iyi anladın. Poyraz! Poyraz Ali Özgür! Ya sen lafını söyleyip öylece çekip gidemezsin, tamam mı? Benim de cevabımı dinleyeceksin. Ya ben kendi yaptığım hataların sorumluluğunu üstlendim. Onlardan kaçmadım. Ama annemin yaptığı hataların cezasını bana ödetemezsin. Doğru. Senin faturan kabarık zaten değil mi? Ya yeter ya yeter. Ben artık senin güvenini kazanmak için ne yapayım? Bana onu söyle ya. Ben ne yapayım onu söyle. Hiçbir şey yapma, tamam mı? Hiçbir şey yapma. Ne yapalım o zaman? Ha? Ne yapalım, böyle kırık dökük bırakalım mı? Böyle mi bırakalım? Yapıştırınca eskisi gibi mi olacak sanıyorsun? Böyle kalsın bence. Ben senin için özel biri olduğunu sanmıştım. Sen benim için özel falan değilsin Haziran. Hatta benim umurumda bile değilsin. Hesap vereceksin. Ne yapıyorsun sen be? Bırak. Buraya hesaplaşacağız. Bırak, ne yapıyorsun? Haziran! Kaçma. Haziran. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun? Bırak. Sus! Haziran! Haziran! Poyraz seni görmeden gitti. Belki de İdil'in yanına gitmiştir ha. Ne dersin? Ha bu arada İdil demişken benim hayatımla beraber o kızcağızın umutlarını da mahvetti. Beni adaya sen gönderdin, tamam mı? Sen gönderdin. Ben nereden bileyim senin her şeyi mahvedeceğini? Nereden bileyim? Neden işini bitirip hemen dönmedin ha? Neden işini bitirip Haziran! Zamanı geri alabilsem her şey farklı olurdu ama olan oldu işte. Bırak şimdi, bırak diyorum sana. Şu halime bir bak. Hakan!
Hah, işte kahramanımız da geldi. İyi misin? İyi. Şimdilik bir sıkıntı yok. Bırak şunu, sakin ol. Ben sakinim Poyraz. Ben gayet sakinim. Ensesinden tutulup da denize atılmış biri için gayet sakinim. Sen bu kıza aşıksın. Hem de bayağı aşıksın. Çocukluk arkadaşını silip de Haziran'ı affettiğine göre sonuçta ikimiz de aynı suçu işledik değil mi? Sen bu kıza gerçekten aşıksın. Ben senin gibi bile bile kötülük yapmadım, tamam mı? Kes sesini. Ben Haziran'ı affetmedim. O da defolup gidecek bu odadan. Çocukluk arkadaşımla beraber hayatımın aşkını da kesip attım diyorsun. Ya ne aşkından bahsediyorsun sen? Aşk falan yok. Ben bir ara öyle sanmışım. Gerçek yüzünü görünce nefret ettim ondan. Ya ben keşke var ya, keşke bilançoları aldığımda arkamı dönmeden basıp gitseydim. Sen niye sana iyilik yapıp duruyorum ki sanki, ha? Ha sen bana iyilik yaptığını sanıyorsun yani. Evet, ben sana iyilik yapıyorum, tamam mı? Ayrıca ben özelim, tamam mı? Sen özel değilsin. Ben özel değilim. O zaman niye peşimde koşuyorsun affedeyim diye? Ben senin peşinde falan koşmuyorum, tamam mı? Ben kendimi affetmenin derdindeyim. Ya tamam kes tamam. Ya sen kes. Ne halin varsa gör. İyi misin? İyiyim, önemli bir şey yok. Ya ne demek iyiyim? Yaralanmışsın. Sen iyi misin? Ha? İyiyim, önemli bir şey yok. Ya ne demek önemli bir şey yok? Ya tamam sıkıntı yok diyorum. Polisi arayalım. Alo, iyi günler. Sandal Ağacı Otel'den arıyorum. Bir saldırı oldu da yaralanma var. Evet, tamam bekliyoruz. Haziran'ın yarısı çok derin miydi? Bilemiyorum. Sabit durur musunuz? Poyraz Bey lütfen. Ben bir Haziran nasıl bir görmem İkisinizi lazım. attıktan sonra ben size haber vereceğim zaten. O kadar bekleyemem, hemen Ne geleyim. yapıyorsunuz? Tamam yeter bu kadar. Ben Poyraz'ın iyi olduğundan emin olup döneceğim. Önce pansumanınızı bitirmem lazım. Ya tamam dönünce bitirirsiniz. Olmaz. Siz hiç aşık oldunuz mu? Ha? Olmamışsınız. Ama önce beni anlarsınız. Ben Poyraz'ın iyi olduğunu görmeden, yarasının ciddi olmadığını görmeden burada duramam. Haziran! Poyraz! Poyraz buradayım. Bakayım bacağına dikiş attılar mı? Ha? Boş ver şimdi, senin kolun acıyor mu? Şimdi acımaya başladı. Ben sorunca mı acımaya başladı? Hayır Bay Duygusuz. Seni merak ettiğim için kolunun acısını unutmuşum. Şimdi hatırladım. Ama sen de beni merak etmişsin. Öyle oda Haziran diye beni arıyordun. Yok öyle bir şey, ben tanımadığım biri olsa bile merak ederdim bu durumda. Seninle alakası yok yani. Hemen havalanma diyorsun yani. Aynen öyle. Orada Hakan beni tutarken söylediklerin yalandı değil mi? Hangi söylediklerim? Hani Haziran benim için özel değil diye bağırdın ya. Sırf Hakan'ın dikkatini dağıtmak için, beni kızdırmak için de değil mi? Sen peki? Sen bayağı orada benim için özel değilsin diye bağırdın. Yalandı değil mi? Doğru muydu? Poyraz! Ay öldüm dedim. Buraya gelene kadar. Ay ne oldu? Ne yaptı sana o manyak? Ay yaralanmışsın. İyi misin? Tamam sıkıntı yok. Küçük bir yara sadece. Daha kötüsü de olabilirdi de. Haziran'ın üstesinden geldik.
Çünkü biz şahane bir takımız. Sen kabul etsen de etmesen de. Ya bu hastanede sorumluluk sahibi bir tane hemşire doktor yok mu? Niye hala ayaktasın? Bebeğim iyi misin? Ha? Anne iyi. Ha canım. Bana sakin ol, sakin ol. Yavrum. Seni ayakta gördüm ya dünyaları bedel yavrum. Tamam dur, yorma kendini. Ay. Çok şükür, çok şükür. O pis Hakan mı saldırdı sana? Gidemedi ki adadan ya. Hayır bakın ben en son onu bir sandala atıp böyle bir koya bırakacağım. Olacak olan o. Siz hepiniz aynı anda mı öğrendiniz? Güzelim benim. Sen bu ikisinin arasındaki kavgada ortada arada kaldın değil mi? Kıyamam ben sana. Hayır anne. Hakan bana saldırdı. Poyraz da beni kurtardı. Sen bir de bunun yüzünden kendini mi öldürtecektin? Sana onca yaptıklarından sonra mı? Ha? Biz sakin ol. Ya yorma hastane koridorunda yapılacak şey mi bu ya? Haziran'da Poyraz için neler yaptı? Sus! Sen şunu şıptama karşımda benim. Senin bu Diğer hastaları bahsedeceksiniz. Lütfen herkes dışarı çıkabilir mi? Herkes dışarı lütfen. Lütfen herkes dışarı. Niye teyze? Hadi alın ayaklarınızı. Tamam. Buradayım ben, tamam mı? En iyisi ben sizi aynı odaya koyayım. Yoksa yerinizde tutamayacağım. Buyurun lütfen. Hemşire, pardon. Poyraz'la aynı odada kalmasılar olmaz mı? Yani dinlenmesi lazım sonuçta onun değil mi? Ama çok aşıklar.